Xaus na, thaum pom tas coj nej ib na. Nyiaj xu phab no kuv tuaj. Nyiaj xu phab no. Tab mas coj xub mus tus li no mas yeej yog tshaj plaws na. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws, ob rab hneev no mas yog ve kev dej npam ve tuaj. Koj ve kiag daim koj cauv, ve kiag daim koj los nram no ve kiag. Muab ve kiag, ve kiag, ve dag ve dig mas. Kuv tua tus no ha. Muab los. Ho koj peb lub voog li, voog npua txhob txav tim thev. Ua kom de ne no lub voog, ua kom de ne no. Muab sau kom de ne no. Muab hauv nruab nrab koj kos kom de ne mas. Muab hauv nruab nrab kos kom de ne mas. Đúng rồi. Tua hneev, tua hneev, yuav mus thi. Siab lawm, xub no mas siab lawm. Tab tseem tshuav ib hneev tom qab thiab. Saib zoo na, kwv tij phooj ywg. Raug los xib no na. Kuv mus ti ti peb los na. Li kiag. Xib ua ntej tom siab mas nws luv dhau lawm, siab lawm. Tab sis mas txhob txhaj, tseem xyaum tua xwb. Voog muag. Yog li no mas tau. Ob rab hneev no zoo nkauj kawg phooj ywg. Leej twg nyiam no mas hais peb ho txua ib leeg, peb ho txua ib rab tuaj. Ho txua ib leeg ib rab na. Zaum no tab tom tua. Qis zog, ncaj npoog kaum lawm. Xib no na, xib xub ho ib nyuag npleem zog lawm. Tsis npleem zog li ntawd. Veev raug voog tab npleem. Rab no tua. Rab no qis lawm. Pog hauv ub lawm. Ncaj tiag tiag rab hneev no na. Ob rab no mas raug kiag lub qhov ne ntsis cov kwv tij phooj ywg. Xib no mas kuv xib, xib no mas kuv xib, xib no kuj yog kuv xib, xib koj yog kuv, ob xib no koj. Tab ncaj xwb, tsuas siab. Ob rab ib yam, ib rab nrov zoo zog. Rab dag mas rab tom no, rab tom qhov mas rab laj laj os. Ob rab hneev, yog nej nyiam no mas hu maiv. Tub Hawj Vwj. Ncaj tshaj plaws lawm. No 30 phân, đúng 30 phân. Nên chỉ là ta thành là rab no tus thiab, rab koj tus thiab. Koj zov yog xub tus, txhob qiv yog txiv ntxawm tua, wb tua ntej nqa. Nws faim zov kaum huam koj mam txiav luv puab tau siab. Tus no, tus npaj tua, tus no, tus no. Tua nyias tua nyias kiag. Wow, raug voos cua lawm. Kho kom ncaj ua yeej sim yeej cuag tiag tiag ntag. Ib yam nkaus, neb ob teg ib yam. Meej teg siab koj teg, meej teg qis koj teg siab. Tau los. 9 năm 4 năm. Năm tem thì cũng được 45 điểm. Phải rói cho có hay này. Xav, giờ chủ tua kìa. No mas vòng bảy. Qhov no ib kaj hnyuv sav. Kuv tua nyiam tua tawv xub rau sab no ua. Koj tiag thuav tib tsis ntsia kiag. Naim muaj tau los. Ua, koj tsis tsim tau vim koj tib tso hneev, tso xav koj tom ub no. Koj tua hneev nguy hiểm mab mam. Tus no tus npab rau tua thiab na, ntsia. Txhob ntshai chim li, txhob ua cas li ntag thiaj tau. Peb mus sau lawm. Qaib lub qhov muag twb tua raug lawm, peb cov kwv tij no. Peb cov kwv tij no mas tua kiag, tua kiag qaib lub qhov muag twb tua raug lawm. Coj xub tus yam no xwb. Raug li no lawm. Nej ntsia lawm. Tus tua mas yog kuv na. Hnub no thov kết thúc video no, ib tsoom phooj ywg nej pom zoo no los nej ho pab like thiab pab chia sẻ rau tej kwv tij phooj ywg sau na. Kuv ces kuv tsuas quay los txog txij no xwb. Kuv hơi vươn Điện Biên mừng nhé. À, mường nhé Điện Biên nhé. Mọi người thấy thì chia sẻ hộ và like hộ cái nhé. Ok, xin tạm dừng đây. Tsis ncaj, tus yuav tua lawm. Txhob taw siab tsam raug ntub paum yom. Tám. Tus lawv tua kiag koj ib yam li tib cub los koj mas thiaj mam raug pem. Muab tib rub los no as. Kuv tau tua nws twb Yog muab ntov tas yuav los tsa tes. Koj mas tas li os. Kev sij hawm peb ntaus npias. Txiav plaub hau, txiav plaub hau, txiav plaub hau. Ua tsam tsiab no koj tsis zoo nraug yog. Txiav plaub hau. Txhob tau hauv tsev, yog tsam huam yuav hauv tsev. Tim cov xub, xub no yog zaub tsis ib yam li tsis zaub tsis tsoom. Ua tseem ncaj dua. Mus xawb, mus xawb, mus xawb, mus xawb. No, Máy, ô, điện thoại.